Best YouTube channel Tipangidawa Studios. Takumananso mukanthawi koti tigawane uthenga wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuti kodi Chisilamu chikutinji pa nkhani ya maloto? Ena timaona ngati kuti Chisilamu sichikamba kanthu pa nkhani ya maloto. Tamvani mumakufotokozera Mulungu Allah. Mzolakwika zokwana 75 zimene zimachitika pa swala ya Jumu'ah. Ndi ndani amene angapeze mpata kuti woyembesera Qur'ani ija? Kuwapondereza anthu amene tikuwatsogolera ngati maimamu. Ndaona malemba. Mose udayambira kupenya muja. Monga mwa nthawi zonse ndimakupatsirani ma audio wa ndine Musa Noah kuchokera ku Tipangidawa Studios. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani ku programu inanso ya Tipange Dawa. Ndipo lero mpulogalamu iyi tikupitiriza kumva za msonkhano wa dawa omwe udachitikira pa mzikiti wa Mkwate mu mzinda wa Blantyre. Kumbukirani kumeneku amene adapangisa msonkhano umenewu ndi anyamata aja a gulu lakuunika motsogozedwa ndi Sheikh Beni na Malomba. Ndipo tukenako timva za msonkhano wa dawa omwe mkulu uja Profesa Said Hassan Zambia adachititsa pa Chisombezi School Ground kubangwe kumeneku mu mzinda wa Blantyre. Dzina langa Imrani Kazembe. Takhalani pomwepo. Achimwene, muli ndi ufulu pa mpandopo kukhala bwinobwino motakasuka. Mwamvatu. Dzina langa ndine Osman Nkada Said Adam Magombe. Inu? Morris Kopolo. Ndine wachipembedzo cha Chisilamu. Inu? Ine wachipembedzo cha Holy Cross. Holy Cross. Mwabwera ndi funso ndemanga. Ineyo ndi mafunso. Mafunso limodzi ndi limodzi, perekani funso limodzi. Funso langa loyamba. Aha. Tili pa nkhani yomwe ija amakamba achi kuli anakhala pano ija. Yonena kuti Mulungu alibe mwana. Ndimafuna ndisamvetsa bwino. Malinga limene Baibulo lukambira pa buku la Yohane chapter 1 verse number 12. Awerengereni lembalo tipitirize kwinako. Yohane chapter 1. Aha. Verse yake mkukhalanso ya 12. 10. Akunena chonchi. Koma onse amene anamulandira iye. Aha. Kwa iwo anapata mphamvu ya kukhala ana a Mulungu. Aha. Kwa iwo ndiwo kukhulupirira dzina lake. Aha. Achimwene. Funso lanu lili pati? Nkhani kuti Mulungu alibe mwana. Iye Baibulo kunena kuti kwa wonse anamulandira iye. Aha. Mphamvu ya kukhala ana a Mulungu. Pene Baibulo kufotokoza kuti yani? Onse amene anamulandira iye. Nakasinka ndionena kuti Mulungu wakumwamba alibe mwana. Aha. Iye sanabereka koma anangolenga. Aha. Ndiye Baibulo kufotokoza pa Yohane chapter 1 verse number 12. Aha. Kuti kwa wonse anamulandira iye. Aha. Anapereka mphamvu yokhala ana a Mulungu. Ndiye ndikufunsa kuti pamene pa Baibulo kufotokoza kuti chani? Chabwino. M'bale wanga. Ndili pano. Akutala chopereka ndiwo achimasulire ndiwo. Ifeso tipereka chatu. Ndi pamene ndikufunapo. Tiyeni achimwene. Maganizo omwe mwandiyankha nakati mukandiyankha funso lina ndifunse funso lina. Osavutika achimwene. Tafadhali Sheikh Ben. Takbira nganga. Idris Abdullah. Ndili pano. Ulipo pano eti. Nkhani ili pano ndiyoti Asilamu akukanda kuti Yesu si mwana wa ndani? Si mwana wa Mulungu. Ndiye anjomba apereka Yohane 3 verse yake 12. Si choncho? Si choncho. Kunena kuti onse amene anamulambira iye anawacha kuti ndi ana andani? Ana a Mulungu. Tapita pa Qur'ani pa chapter 17 111 mwasangasanga. Qur'ani 17 verse yake 107. Tili kuno kwa Mkwate tu lerotu. Akunena chonchi. Akuti bwa Dzina la Mulungu mwini chifundo ndi mwini chisoni chosatha. Bismillahi rrahmani rrahim. Tiye. Vesi yake 107. Nena. Akuti nkhani kuchokera kwa Mulungu kuzera mwangelo Gabriele, ndipo Gabriele atafika kwa Muhammadi akumuuza kunena kuti nena. Anena kuti cha Kuyamikidwa konse ndi kwa Mulungu. Akuti unene kuyamikidwa konse ndi mwini wake ndi Mulungu. Tiye. Amene sanabale mwana wamwamuna. Akuti Mulungu ameneyu sanabereke mwana wachani? Wamwamuna. Si choncho. Ndi choncho. Ndiye kuti ajawa amene adawachaja kuti ndi ana ache amene si ana andani? Si ana a Mulungu. Mulungu sanabereke mwana wachani? Sanabereke mwana wamwamuna. Pereka maiki mwa kwa mbuyanga. Mbuyanga. Akuti Mulungu sanabereke mwana wachani? Wamwamuna. Sopano Qur'ani kuja 1:12 ija akuti adawacha kuti ndi ana andani? Ana a Mulungu. Anachita kwa abaya kapena anachita kwa alenga? Anachita kwa alenga. Anachita kwa alenga eti. Pamenepo ndi ana kapena zilengo? Iyayi funso. Anachita kwa abaya kapena anachita kwa alenga? Osati malinga muyanke funso. Apo akuti Mulungu sabereka chani? Sabereka wana. Si choncho. Ndiye tikuti awosi ana a Mulungu pamene lemba tikuti anachita ana andani? Atsogoleri. Ase nkani li pakati pa iwe ndine eti. Uziyanga zimene ukufunsa akati funso yankho lake si atsogoleri. Nkani likuti Mulungu sabereka chani? Mmene mukufotokozera mwene kumva. Mbuyanga. Akuti Mulungu sabereka mwana wa chani? Wamwamuna. Sopano ajawa adachita kwa abaya kapena adachita kwa alenga? Anachita kwa alenga. Anachita kwa alenga eti. Pamenepo ndi ana kapena zilengo? Babo linakuti ana osakhala zilengo. Babo linakuti ana. Ase funso likuti anachita kwa abaya anachita kwa alenga? Anachita kwa alenga. Anachita kwa alenga eti. Pamenepo ndi zolengedwa za ndani? Maganizo ndinakuti zolengedwa za Mulungu. Maganizo eti. Ndikukufunsa kuti anachita kwa abaya kapena anachita kwa alenga? Anachita kwa alenga eti. Pamenepo ndiye kuti ndi zilengo kapena ana? Bible linakuti ana. Mukuti ba Bible linakuti ana. Anachita kwa abaya? Ndikunena kuti Bible pa 1 Yohane chapter 4. Ndikunena kuti kwa wonse amene amulandira iye, kwa iwo anapeza mphamvu kukhala ana a Mulungu. Sipa mukambi ana andani? Ana a Mulungu. Anachita kwa abaya? Mbale wanga? Akuti anachita ana andani? A Mulungu. Anachita kwa abaya? Ayi, Bible linakuti anachita kwa abaya. Koma anachita kwa ndani? Anachita kwa alenga. Pamenepo ndi ana kapena zilengo? Ayi, maganizo iyi atikufunsa kuti pamenepo ndi ana kapena zilengo? Ana ndani? Ziko mukabili. Ase, wapereka Yohane kodi chani? Yohane 1 verse number 4. Kuti azachedwa chani? Anachedwa ana a Mulungu. Amene amawachamo atabadwa kale kapena ali m'mimba mwa amayi awo? Bible linakuti anthu analipo kale. Alipo kale? Anali ndi azimayi awo komanso anali ndi ndani? No, kumene mupitako zikusiyana. Ngani yachetu yomweyi. Ase, akati anachedwa tatenga maiki kupereka huko Matthew 5 verse 9. Matthew 5 verse yake. Verse yake. Tiye Herald, tiye. Akunena kuti. Akuti bwa odala ali akuchita mtendere. Odala ali akuchita mtendere chifukwa chani? Chifukwa adzachedwa ana a Mulungu. Chifukwa adzachedwa ana andani? A Mulungu. Mpase maiki mbuyanga. Mbuyanga. Yesu akuti odala ali akuchita mtendere chifukwa adzachedwa ana andani? Adzachedwa eti. Chabwino, ngati munthu adachita mtendere adzachedwa mwana wa ndani? Wa Mulungu. Choncho, ngati iye adzachedwa mwana wa Mulungu pachifukwa choti wapanga zabwino pamaso pa Mulungu, ngati angasinthe ndi kupanga zoyipa akhala mwana wa Mulunguso? Ayi, sakhala mwana wa Mulungu. Sakhala chani? Mwana wa Mulungu. Pamene patinena kuti amene ndi mwana wa Mulungu original kapena ndi mfunda? Amene yu ndi mwana wa Mulungu. Ndi mwana wa ndani? Wa Mulungu. Chifukwa ndi wapanga chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Tsopano akapanda osachita si mwana wa Mulungu. Si mwana wa ndani? Wa Mulungu. Chabwino, inuyo muli ndi abambo anu okuberekani, si choncho? Ngati inuyo mutabera ndalama ndikunena kuti kuyambira lero iwe siwe mwana wanga, zingatheka kuti azakhala bambo anu kapena mwabera ndalama? Ayi, akhala bambo anga. Akhala ndani? Bambo anga. Chifukwa chani? Anandibereka. Anakubereka leti. Tsopano ngati munthu achita chifuniro cha Mulungu achita mwana wa ndani? Wa Mulungu. Ngati sachita si mwana wa Mulungu. Si mwana wa ndani? Wa Mulungu. Chifukwa chani? Sakuchita chifuniro cha Mulungu. Oho, ndiye kuti sanambereke eti, sanambereke eti. Ndiye feti kuti awawa kuti atchedwa na Mulungu anachita kuwabala kapena anachita kuwerenga? Achita kuwalenga. Kuwalenga, koma adachita kuwalenga siwanga choncho pamenepo ndi zilengo kapena ana? Sindikuziwa. Sikuziwa eti? Yeah. Mlaliki chapter 4 verse 12, Qur'ani chapter 19 35. Nkhani ili pano ya malemba atu. Takwira buku la Mulaliki. Chapter Mulaliki 4 verse yake 12. Tawerenga m'bale wanga amvesese. Akuti bwa pamenepo ndinabwera ndikupenya za chabe kunja kuno. Pamenepo ndinabwera ndikupenya za chabe kunja kuno. Tiye? Pali mmodzi. Pali Mulungu mmodzi. Tiye? Palibe wachiwiri. Palibe Mulungu wachiwiri. Tiye? Inde. Inde. Alibe mwana. Ngakhale m'bale. Ramadhani, Mulungu alibe chani? Alibe mwana. Alibe so. Mpase mike m'bale wangayo. M'bale wangayo. Akuti Mulungu alibe chani? Alibe mwana. Iwe ndio ukufuna upase mwana. Ineyo sindikumpasa mwana Mulungu. Koma nopepo ndimene kufotokoza. Kuti chani? Kuna kuti kwa wonse amene amwanja iye. Anapereka mphamvu yokhala ka Mulungu. Komanso pa Yohane 3 verse number 16. Bible kunena kuti. Ndikuti bwa. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi. Kotero kuti anapasa mwana wake wobadwa yekha. Kuti Yesu kuti asatayike. Koma akhale na moyo wosatha. Chabwino. Chengati Mulungu wakumwamba alibe mwana. Bible kufotokoza kulemba amenepa. Apopo akufotokoza bwinobwino momveka. Anakonda dziko lapansi. Adapasa mwana wake wobadwa yekha. Cholinga choti Yesu akuphira iye asatani asatayike. Si choncho? Ameneyo ndi Yesu Khristu. Ndiye funso ndakuti Qur'an 17 cha 111 akuti Mulungu sabereka. Mulungu koma kutani? Ndiye ngati inuyo mukanena kuti Yesu ni mwana wa Mulungu kutoka pa Yohane 3:16, ndiye mutiuza kuti Yesu anachita kumbala kapena anachita kumulenga. Gulu ndimve. Kusemere kuti yake ndilovuta. Ndilovuta eti. Tenga mic Qur'an 3:59, Qur'an hii yanga. Inu ngati simukuziwa kuyenda kwache Qur'an hii yanga. Inu muphunzire kuchokera pa Qur'an ipo. Qur'an 3:59 ndi chocho m'bale wanga. Jina la Mulungu mwini chifundo ndi mwini chisoni chose. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tiye tiye. Nditudi. Akuti nditudi. Kulingana kwa Yesu. Kulingana kwa Yesu. Pamaso pa Mulungu. Pamaso pa Mulungu. Ndi chimodzimodzi ndi Adamu. Ndi chimodzimodzi ndi Adamu. Tiye. Iye adamulenga kuchokera kunoti. Iye Adamu adamulenga kuchokera kuchani? Kunoti. Mpase mike. M'bale wanga. Akuti Adamu adamulenga kuchokera kuchani? Kunoti. Yesu adamulenga kuchokera kuchani? Kunoti. Yesu adachita kutani? Kulengedwa. Kutani? Kulengedwa. Pamene ndiye kuti Yesu ndi chilengo cha ndani? Chilengedwe cha Mulungu. Takbir. Allahu Akbar. Si basi. Nanga umapumba chani? Tiziwane. Ndine wachipembedzo cha Chisilamu ino Chikristu mpingo wanji. Mwabwera ndi funso ndemanga. Pangani ndemangazo. Pangani ndemanga. Aha. Kwa Bible imakamba kuti palibe chipulumutso kwa wina aliyense, chifukwa palibe dzina lina lopatsa mwana anthu kumwamba ndi pansi pa thambo limene lingapulumutsidwe nawo koma dzina la Yesu. Aha. Ndiye umboni wake ndi wakuti mu dzina la Yesu Khristu tikapemphera ngakhale matenda amachira. Aha. Ngakhale china chilichonse, ngakhale ziwanda zimagonja pa dzina la Yesu lokha. Aha. Palibe dzina lina lililonse limene mungapemphere. Aha. Kuti matenda achire. Aha. Ngakhale matenda ali apa kuti apemphera mu dzina la Allah. Tiye na chimwene. Moti iwe ukapempherera munthu mu dzina la Yesu Khristu munthu achira, si choncho? Iwenso pamenepo uli wokonzeka kumupempherera munthu, si choncho? Munthuyo abwere upemphera, si choncho? Munthuyo abwere odwalayo. Achimwene, taperekani umboni wokaye. Yesu ndi mwana wa Mulungu. Tafunsani. Mulungu ndi ndani? Achimwene, funso ndi limodzi. Mwapereka funso lina kuti muli ndi chikhulupiriro, komanso ndipene mwayimapo mukhulupiriro lina kuti mukapemphera mu dzina la Yesu munthu amata. Idrisa awa choyambirira anena lina kuti mu dzina la Yesu chilichonse chimene angachite Yesu amata. Akuti amachira tu munthu akapemphera mdzina la Yesu, choncho. Poti iwo pamene alipo akukhozeka kunena kuti olo wodwala atabwera apapo mu dzina la Yesu wodwala yatani. Si choncho. Tipange dawa. Ino muli wokhozeka kuti odwala akabwera mumupempherera. Tabwerani kuno. Kokoti odwala ndani abwere pamene pampempherera achire. Kodi odwala wina aliyense kulibe? Wabwereti akudwala chani choyambirira tidziwe kaye. Akudwala mutu. Oho, wa mutu ali choncho tikupasaso wina amene akuvutika ndi zilonda kuno upempherere. Yamba wa mutuyo. Abwere ndi woti amene mwafuna. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikulemekeza anthu atangwetu palibe imene asamakusidwa nawo. Mu dzina la mphamvu ya Yesu Khristu ndikulamulira nthenda yonse ya mutu mu dzina la Yesu kuchoka, ndipo ndikukhazikitsa machiritso kuchira mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amweni wodabwitsa ndi wamphamvu. Aya likuti kondani chopati muyaluse munthu yote moti asiyesu amene yakachera. Tapasani maikiwo wapemphereredwayo ase wachira. Sikuona kutani. Takbir, haleluya sana chileti Idris Abdullah sana chileti akuti amachirisa odwala lero mpaka microphone mwini wacho unene wachira wanena bona ndi unena kuti sina chile sana chileti sana chile chisobosa. Kapasa machapitala amenewo aneneri a Mulungu amangochiza popo munthu kuchira, koma ngati amene sanachize amenewo ndi asing'anga. Yobo chapter cha 13 verse yake ya 3, ena wagwire 2 Mafumu, ena wagwire 2 Mafumu 16 verse yake ya 17. Tatiye 2 Mafumu 6 verse yake ya 6 17. Iyayi kayatawa azimvera kunja koko. 2 Mafumu iwera duzimva kuno 2 Mafumu 6 17. Idris Abdullah Yobo chapter cha 13 verse yake 3. 2 Mafumu 6 aha verse yake 17. Tatiye mu 17 akunena kuti akuti bwanji. Ndipo Elisa anapemphera nati. Akuti ndipo Elisa anapemphera nati chani? Yehova munsegulire maso ake kuti aone. Yehova munsegulire kuti atani? Kuti maso ake aone. Yehova munsegulire munthuyu maso ake kuti aone chochitika sogolo. Pamenepo Yehova anansegulira maso ake mnyamatayo. Akuti Eliya mmene anapempha, akuti pomwepo Yehova anamva pempho la Eliya, ndipo akuti Mulungu anasegulira maso antani? Mnyamatayo. Achimwene aja apa apempherera munthu cha mutu wachira. Sanachire waneneleka kuti sinachire. Si choncho. Yobo chapter cha 13 verse yake 3 kuti bwanji. Yobo 13 aha verse yake 3. Tatiye tatiye koma ineyo ndizanena ndi achimwene aja wa mphamvu yonseyo kuti bwanji. Ndipo ndifuna kutsikalira kwa Mulungu. Tatiye koma inu ndinu opanda zabodza. Akuti koma inuyo achimwene aja opanga zinthu zachani? Kukwizi uko kuli odwala mbirimbiri akufa kumeneko osapita kukapemphera kumeneko. Mubwere pano ndikupemphererani. Achimwene aja ni ndani? Achimwene aja ni ndani? Chifukwa sana muchize munthu wa mutu pati sana muchize kamututu. Tsopano ndi nthawi ya Profesa Said Hassan Zambia. Tipange dawa. Sombe. Tipange dawa. Popeza izi zonse Mulungu azaziwononga zonsezi, kotero munthu amakhala ndi mtima eti tiyenera kukhala anthu otani nanga poti Mulungu azawononga zonsezi mmayendedwe athu ndetidikirire mayendedwe opatulika ndi pereka maiki akunena kuti podikirira kuononga zonsezi ife tili ndi mitima tiziyenda mmayendedwe opatulika ndi chipembedzo. Mwalimva lero chipembedzo chanji 385 Qur'an Minyika exactly Sesereka ndipo wina aliyense amene azifuna chipembedzo china ndi kumachisiya chipembedzo cha Chisilamu sichizaloledwa kwa Mulungu, ndipo pa dziko limene likubweraro mupe maiki timanena chonchoto. Mukumva bwanji? Ino mukumva bwanji? Yambirani zoni ayambire werengani 21 vesi werenga zangero sono koma ine ndanena kuti munthu apulumuka akhale ndani sono akukamba za ndani zikugwirizana ine ndachula zangero apase ni maiki apo munaponya basi ngo akululukira munthu ndi munthu akuti anaponya lembala nganga awo ndine ngani oti wapulumutsidwa ndi ndani lemba limene likubwera la ngani zachaniso tiyeni wokhala wosalungama achitebe zosatani paulaliki wa ndani munthu kumuuza kuti amene alipo osalungama azichitabe zosalungama ulaliki umene wambwino kulalikira munthu amene ali wosalungama akhalebe wosalungama ulaliki umene woyenera kulalikira ana andani tiye wonyasa akhalebe otani olo ataona madzi a satani kumphunzitsa munthu aoneka bwino pamene chipembedzo cha Chisilamu chimafuna munthu atani tiye Wolungama azichita zotani, woyipa azipanga zotani, wonyasa akalebe wotani. Ulaliki wabwino tiye tiye nganga Zikomo kwambiri. Apase ni maiki. Usani mboto twange kalandire kwa Mulungu amene wali wochita zoyera, amene ali wosamalira tupi, da amene angakapulumutsidwe. Kodi kuyerako ndija lelo muziwe, lelo muziwe. Tapita na Efeso 5:26. Sinu mwandipasa lemba inezo ndikupita kulemba. Efeso 5:26. Tiye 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 kuti akapatulidwe ataziyeresa ndi kusamba ndi madzi kuti atani, komanso kuti atani. Si ntchito imene Leviticus 15:16. 15:16. Tiye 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 changu nganga. Ndipo munthu wina aliyense akamagona kuipa azisamba thupi lake lonse ndi madzi nazekhala wodetsedwa kufikira chani. Tiye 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 nganga nganga akakhala kuti sanasamba akhala wodetsedwa kufikira chani. Koma atani 1 Yohane 2:3 2:3 tiye 2:3 tiye tiye 1 Yohane 2:3 ndipo umo timuzindikira kuti tazindikira iye ngati tisunga malamulo ake amene anganene kuti ndidziwa iye koma osagwiritsira ntchito malamulo ake, koma pafunika ntchito zichonje kuti munthu akatani chipembedzo chake auzeni kuti ayima. Mwamva eti yeti ayimani mbale wanga taimani. Ino ndapereka malemba woti wepulumutsidwa ndi ndani. Chisilamu. Werenga nganga. Panenedwe kuti Akhristu akapulumuka. Nganga Yohana 3:16 iyo ikunena kuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi ndiye anatuma mwana wobadwa yekha kuti amene angamkhulupirira iye asatayike moyo wosatha. Nanga ndikunama? Werengani, ya werengani tiye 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 Sesereka. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero wokhulupirira iyeyo ashuna kuti Akhristu akapulumuka. Ife tikuti Akhristu tiye Yesu. Mumakhulupirira ndani? Luka 2:21, tiye. Kudulika ndi kubadwa kwa Yesu. Ndipo pamene panatsalira masiku 5 yake akubudula iye anamucha dzina lake Yesu. Takhulupirirani mawu amenewo. Munadulidwa. Yesu watani? Yesu watani? Ah? Aroma 15:7-8, Aroma 15:7-8, munifunsa. Ayi, taimani, ine ndimakuwuzani kuti kunkhulupirira kwa Yesu kuja muzinkhulupirira ndi ntchito yomwe. Taimani tundimalize. Muzinkhulupirira ndi ntchito yomwe. Popanda kugwira ntchito, mangonena pakamwa, simukapulumuka. Pali mutakutamba nembulira. Ya, musapite zosamba, titalowa zamdulidwe. Andikafuta chamdulidwe. Inu mwanena kuti ine nditapereka lemba lonena kuti Asilamu akapulumuka, inu mwapereka Yohane 3:16, pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi ndipo anatuma mwana wake wobadwa yekha kuti wamkhulupirira iye asatayike moyo wosatha. Wamkhulupirira andani? Tsono kumkhulupirira kwa Yesu kuntchito imene amagwira kapena imene samagwira? Funso, pa ntchito imene amagwira Yesu kapena chani? Tatiyangani, pa ntchito inu zomkhulupirira Yesuyu, ntchito yake kapena kungokhulupirira Yesu basi? Luka 2:21, Aroma 15:7-8. Ya, tiwerenge lemba, tiwerenge lemba. Nganga ngani wapani yachani singani ya muti? Aroma 15:7-8. Iya, asalowa ena wele amene walipo, salowa ena amene walipo. Iya, tili pa Aroma 15:7-8. Tawerengani nganga, mundipasa nganga, tauzani kuti vesi mwapasa. Kumbukirani kuti programu imene mukumverayi ndiya Tipange Dawa. Ndipo lero mpulogalamu iyi kumayambiriro kuja mwamva anyamata agulija lakuunika kuchokera kwa Ajumbe mu mzinda wa Blantyre akuyankha mafunso pa msonkhano wa dawa omwe udachitikira pa mzikiti wa Mkwate mu mzinda omwe uno wa Blantyre. Ndipo padakali pano mukumvatu mkuluja Profesa Saidi Hassan Zambia akuyankha mafunso pa chinsonkhano cha dawa chomwe chidachitikira pa sukulu ija ya Chisombezi ku Bangwe mu mzinda omwe uno, mu mzindanso wa Blantyre. Tapitirizani kumvera. Amene angamkane Yesu sali ndi ndani? Ndiye inu mwakana ndani? Simuli ndi ndani? Ndifunseni. Iyeyo kumoto si Isilamu. Pali uloti Isilamu likutanthauza kuchita chifuniro cha Mulungu. Ndanena kale pa ulaliki pano kuti pali anthu ena amanena kuti ndine Asilamu. Ndati wochita kufuna kwa Mulungu amatchedwa Asilamu, koma amene sakuchita kufuna kwa Mulungu akhala wakumoto. Nanga tiwe wangovala zina kuti ndine Isilamu, sakugwira ntchito kumoto. Ili latani chabwino nde fasani taimani kaye mufase pofusa sono Mateyu 1:18, Quran 61:6. Tiye mwalimva funso komanganga anena kuti chifukwa chiyani simumanena Yesu mwana wa Mulungu manena mwana wa Mariya. Tiye sesereka minika tiye mai wandani mai wandani tiye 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 peleka maiki. Yesu mai wake ni ndani? Palibama apopo palibama. Yesu wabadwe kwa mai palibambo ngati palibeti. Quran 61:6. Verse 6. Sesereka minika sesereka Exactly. Ndi pamene Yesu mupe maiki. Kurani iso kuti mwana wa mamuna wa Maria ndi ndani? Bible ikutizo mwana wa mamuna wa Maria ndi ndani? Ndi Asilamu amati Yesu mwana wa ndani? Kuzera pachani? Kurani ndi? Kutupi kumeneko sono. Kutupi. Ngati paziko lino. Meti manenera mwana wa Zambia paziko lino. Yesu so paziko lino mwana wa ndani? Kutupi kumeneko. Tsono ku uzimu Yesu ine bambo wathu ndi Mulungu. Yohane 20:17, Aroma 8:14, Luka 4:41. Ya ndiwerenge kaye. Mwanena kuti ku uzimu ndiye tidutse kaye ku uzimu, muzindifunsa bwino. Kuti upitapeza kuti mwana wa ndani? Tsono talowa kuchani? 20 Yohane verse 17, Aroma 8:14, Luka 4:41. Ninika sesereka. Yesu ananena naye, usandikudze pakuti sindinathe kukwera kwa Atate, koma tapitani kwa abale anga mukawuza abale angawo kuti ndikukwera ndikupita kwa Atate wanga. Wasiyanisa tiye ndi Mulungu wanga, wasiyanisa. Aroma 8:14, 8:14. Ninika Ndi mmodzi. Ninika pakuti wonse amene asokozedwa ndi Mzimu wa Mulungu, pereka maiki, akuti wonse amene asokozedwa ndi Mzimu wa Mulungu amachedwa ana andani? Ndipo padziko lino lapansi pali ana a Satana ndi ana andani? Inu mzimu umene ukulankhulitsaniwo wandani? Inu mwana wandani? Ine mzimu umene ukundilankhulitsawo wandani? Ine mwana wandani? Yesu mzimu umene amalankhula unali wandani? Takbir, takbir, haleluya. Mzimu wa Yesu unali wandani? Wa Mulungu. Wonse amene ali ndi mzimu wa Mulungu ndi ana andani? Ndiye Yesu mzimu wake wa Mulungu, inu mzimu wake wa Mulungu, ine mzimu wake wa Mulungu, inu ine ndi Yesu, Atate athu ndi ndani? Yesu ndi ife pachani? Pachibale. Luka 4:41. Nanga woyenera kuntchula Yesu kuti ndi mwana wa Mulungu ndi ndani? Poti ife ndi Yesu pachibale, Atate athu ndi Mulungu. Ndi amene aziyenereka kuntchula kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu azikhala ndani? Luka 4:41, verse 41. Ninika Ziwanda ndi ana ndani? Za Satana. Sesereka ngangati ziwanda ndi ana ndani? Ndi ziwanda zomwe zimatuluka mwa ambiri. Kumene zili tikukuziwa, tiziwira chani? Tiye ndikufuula akunena kuti Yesu mwana wa Mulungu ndi zicha ana andani? Koma ife ndi Yesu pachani? Koma woyenera kunena kuti Yesu mwana wa Mulungu ndi chani? Ndi Asilamu poopa uziwanda sanena ziti, poziwa kuti ndi ana andani? Ndi Yesuyo pachani? Ndiye chilichonse chimene chinganene kubango kuno kuti Yesu mwana wa Mulungu, ife tikachiona tiziti chicha kapena ana andani? Tipange dawa. Ambiri achina Elisa anapangapo amaukisa anthu. Mose anadulapo madzi nkuwolokapo. Muhamadi anagawa mwezi padziko lino lapansi. Sonyeza kuti mneneri wina aliyense pobwera Anali ndi zizindikiro zochita, sizimafanana ayi. Wouka kwa akufa palibe, koma wopita kumwamba Eliya anapita kumwamba asanafe. Wina wapita chifukwa cha kufa, kulembera imfa kumapita. Wina wapita ali wamoyo, wapita mwamtendere ndi uti. Ya ndimva koma mutambi yanga. Wina wapita atafa kaye pa ukhalo wa kumanda kuzunzika, nde wina wapita wamoyo, wapita mwamtendere ndi uti, wabwino ndi uti. Oh, winayo amapitira mashimwe wa wanthu. Tsono wa mashimo ndi wopanda mashimo onse ate ndi uti. Wina wapitirira kumwamba kukapereka mashimo, winayo alibe mashimo, wabwino ndi uti. Alibe wa mashimoyo si wabwino. Ndiye Yesu pochoka pano imfayo amafera kuchosa machimo andani? Inu anakuchoserani pamene amafa mutabadwa. Tsono amakuchoserani machimo anje amene mukhalako musanabadwe. Ndiwuzeni machimo amene mmalako musanabadwe amene amachosa Yesu. Funso, machimo amene amakuchoserani inu Yesu musanabadwe, machimo anji? Machimo achani? Kuti tizamatani? Bale wanga, imfa yamba pa Yesu. Tsono ndiye ndikukufunsani kuti mundiuze machimo ake amene munkalakwa musanabadwe, amachosa Yesu musanabadweyo. Ndipaseni, ndifuna ndiziwe ti machimo amene mumalakwa musanabadwe Yesu kuchosa. Welenga Luka 4 verse 1, machimo amene amachoserawo asanabadweyo, kuti amalakwa machimo anji. Nganga, ndifuna machimo awo amene amalakwa asanatani Yesu ndikuwatani tiye. Tsono nganga, funso langa iwo sanalive, ndi machimo anje amene amachosera iwo asanabadwe awachule. Izi ndi mayeso zikuchitika anthu amene atabadwa ali moyo. Ine ndikufunsa asanatani, Kupita kwa Yesu ndi kubadwa kwa inu chinayamba ndi chani? Kupita kwa Yesu kumwamba atachosa machimowa ndi kubwera kwa inu chinayamba ndi chani? Anayamba kuchosa machimo kumapita inu musanatani, musanabadwe. Ndiye ndikuti ndipaseni lemba limene likunena kuti ino mmalako machimo musanabadwe, amene musanabadwe machimo amene amachosa Yesu inu musanabadwe ndiuzeni. Oh, takbir! Ndiye kuti inu machimo amachosa amakolo andani? Deuteronomy 24:16. Nganga akuti machimo amene amachosa Yesu aja amakolo andani? Deuteronomy 24:16 verse 16. Neneka. Sesereka. Tiye tiye nganga atate asapedwere ana tiye ndi ana asapedwere atate. Muntu yense mpe maiki mukumva bwanji chabwino palilino fusani. Pereka pereka ekisodo chani tieni kumalamulo 10 minute tiye tiye achauza Sesereka. Antamishe basi. Takbir! Perekani maiki. Silemba lake ndi limene anena Mulungu yomumveka kuti Mulungu ali wansanje kumpatikiza ndi milungu ina, komanso Mulungu amalanga mwana chifukwa cha atate wake. Chimene angalangire mwana chifukwa cha atate wake, fadha kuti mwanayo akasatira za atate wake kusiya Mulungu. Mateo 15:8-9. Mateo 15:8-9. Chimene angalangire Mulungucho. 15:8-9. Pamutu nyambo ya ndani ndiye Mulungu amalanga mwana chifukwa cha ndani tiye Sesereka. Niniko. Sesereka. Anthu awa. Andilemekeza ine ndi milomo yawo, koma mtima wawo uli kutali ndine Mulungu. Tiye, koma andilambira ine kwa chabe, ndikuphunzitsa maphunzitso malangizo a anthu. Kusiya ndani? Posatira za ndani? Ndakasatira za makolo. Mulungu amalanga mwana chifukwa cha ndani? Chifukwa asatira za ndani? Ndechifukwa chake Abrahamu amamuuza kuti anchokere Tera wopembedza zimafano, poopa kuti asatira za ndani, akape chifukwa cha ndani? Chifukwa Tera anali wopembedza zichani. Ndiye uyu Abrahamu anachokera ndani? Kufuna ndani? Kuopa kuti akalangidwa chifukwa cha ndani? Maiki, mwamva bwanji? Chabwino, chabwino. Lemba ili lidakuphunzitsani kuti Mulungu uja ali wansanze kupatikiza ndi chinthu china. Ndanena kuti Mulungu amalanga mwana chifukwa cha atate wake. Nangati atate wake osakupanga za Mulungu, mwana uja ndikusatira za atate wake kusiya za Mulungu, akamulanga. Takbir! Haleluya! Tatenga maiki. Mumveka atuluka chanelo akundiphunzitsa kuti pofuna kwauza anthu njira yakumwamba, ndafuna sono andilongosolere si chani nthawi ino yachani. Iwo ati funso lotani mapeto mamo ndifunsa akunditani chilungamo nthawi ino yolalikira yachani. Alendo athu ndi amenewe. Achimwene, takulandira ndi manja awiri, mukhala masuku osathamanga magazi za malemba malo mwakhala simala ushasha. Tili limodzi. Ine ndine Abdulatif Dini Islamu Imani. Inu? Ndine wa chipembedzo cha Chisilamu. Inu mwabwera ndi funso ndemanga? Fusani. Pamene Yesu akapemphera sanatseke maso. Ikumva naye? Pamene Yesu akapemphera sanatseke maso. Ndi anyamata zinali kulesanalesana kuti kutseka maso ndi tchimo. Ndeni kwakachere konko kunali apostoli akupemphera atavala mikanjo. Ndi amanena kuti ndinafunsa atalalikira inafikanso nthawi ya mafunso. Ndidawafunsa anandiwuza kuti kutseka maso si tchimo. Ndeno popeza kuti apostoli ndi asilamu ndi osiyana, ndinafuna kuti ine ndisindikize zoona ndi pamaso pa Mulungu kuti kutseka maso ndi tchimo kapena ayi. A profesa. Miyambo 16:30. Nde werengani, tiyeni werengani. Tiyeni musimo. Mupe maiki mwamva ndi ndani yake tu imeneyi. Ndithu ndithu simunati ndi funso limodzi. Nde mukuona bwanji? Yeti ndiye inu muli pati? Kwa Asilamu. Lero lino inu ndi ndani? Basi bwerani kuno, bwerani kuno. Tapemba shehe wolumbilisa. Amene amvesesa utengawu, amene asankhidwa ndi Mulungu, tamalowani muno wa Chisilamu. Lenaso ali kuti nyamata winaso uyu akulowa Chisilamuso, nyamata winaso uyu akulowa Chisilamuso. Bismillah Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndikusimikiza kuti palibe Mulungu wina opembedzedwa mchoonadi koma Mulungu mmodzi, alibe othandizana naye. Ndikuchitiranso umboni kuti mtumiki Muhammadi ndi kapolo wa Mulungu, ndi mtumiki wa Mulungu. Ndiye tipemba Asilamu tisangalale. Kulowa kwa anthu awo angakhala angelo kumwamba akusangalalanso. Ndiye tisangalale. Somba mmezi zatite marhaba, somba mmezi zatite marhaba, ya marhaba, ya marhaba, kupeleka salamu kwa Bwana. Ala kupeleka salamu kwa Bwana. Somba mmezi zatite marhaba, somba mmezi zatite marhaba, ya marhaba. Pamene panso ndiye pa mtsiriziro pa programu imeneyi ya Tipange Dawa. Ndipo tu mpulogalamu iyi mwamva gulu lakuunika kuchokera kwa ajumbe kumakhetha mu mzinda wa Blantyre likuyankha mafunso pa msonkhano wa dawa omwe gululi lidachititsa pa mzikiti wa Mkwate mu mzinda wa Blantyre. Komanso kumtsiriziroku mwamva Profesa Saidi Hassan Zambia akuyankhanso mafunso pa msonkhano wa dawa omwe udachitikira pa sukulu ya Chisombezi ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Kumeneku kunali zinthu zabwino, zinthu zochititsa kaso, anthu ena kumabwerera ku chipembedzo cha Chisilamu popanda kufunsafunso. Zakhale ndi pomwepo sabata yammawa inshallah, pamene ndidzapitirizenso kukupatsirani mkulu ameneyu Profesa Saidi Hassan Zambia pa msonkhano omwewu umene udachitikira pa Chisombezi School Ground. Dzina langa Imrani Kazembe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.